Shalot nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang ni hpe yu hkam madan nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni May shata 26 ya, laban hpang pat 1 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta si ai shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yingwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika, daw kaba 15, kaji 26 kaw nna, daw kaba 16, kaji 4 du hkra rai nga ai. Nanhte myit kataw nna, n hten n bya mat na matu she, ndai lam hpe ngai nanhte hpe tsun da made ai. Shanhte gaw Yuda nawku jawng kaw nna nanhte hpe shapraw kau na mara ai. Kaja sha nga yang, nanhte hpe sat kau ai masha shagu gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai re, nga nna myit la ai aten du wa ra ai. Shanhte gaw, Wa hpe mung, ngai hpe mung n chye ma ai majaw, shingdi na mara ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, kasa Pawlu gaw tara hkan hkaw hkawm let, panglai hkinggau kaw dung let kyu hpyi nga nga ai. Shaloi e, hkinggau hkan mu ai masha hpe tara hkan hkaw ai, Lydia ngu ai numsha langai mi kashing kamun hkam la lu sai. Ja Chyum laika hpe hti ai shaloi e, masha ni law law n chye madat ai nga tsun ma ai. Chyum laika hpe chye madat na matu gaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe kamhpa ra nga ga ai. Madu Karai Kasang gaw, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa hta yu hkrat wa ai shaloi e gaw, nanhte ni chye madat hkam la lu na ra ai. Dai shaloi e, nanhte ni Chyum laika hpe hpang gara wa na re, tsun mayu ai gaw, Chyum laika n hti yang nan n lu nga wa ai byin wa na re, Chyum laika hpe tsawra chye wa na, lahkawng, Madu Yesu hpe sakse hkam wa na, masum, mara a lam hpe chye na wa na, dai hpe tsun mayu ai gaw, shut hpyit mara hpe koi yen sa wa na, nga nna kasa Yawhan daw kaba 8 hta madun da nga ai. Shing rai, kamsham ai Hkristan ni a prat hta e, Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat sa du nna, Chyum mungga a tara lam ni hpe tsawra manu shadan chye wa na matu, anhte yawng akyu hpyi n-gun la let hkawm sa shakut nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick, Nawlang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shavin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat, 91 kawn, 95 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Ahkyak ai dakan lam langai gaw, Karai Kasang hte tatut hkum nan, hku hkau kanawn mazum ai hte htingbu wa hpe daw jau ai hta lai nna, mahtai kaga n nga ai ngu ai lam re. Ndai lam ya aten hta ya sha sha byin ai. Hpung masha ni jada sung ai ngangkang hkrihtun hpe n gaw gap ai sha, kaga ni kaw nna hka nga, makoi nga mat ai. Shing n rai, shara mi kaw nna shara mi de, bungli langai kaw nna langai mi de, a katsi sha htawt yen mat ai. Imagination Locorum et mutationem mortis febrilis, ndai gaw n jaw ai hku shamai shatsai ai she re, myit masin hpe htaw rawn shangun ai, kalang lang hkumhkrang hpe pyi jahten lu ai, kaga masha ni hpe jaw ai myit sat lawat hte gara hku kanawn mazum na ngu ai hpe hkaja ai gaw, lam langai sha re hpe dum chye wa na matu, kaga masha ni hpe karum ya ga ai. Dai gaw shanhte hpe myit kraw kata kaw nna n dang kau ai, n nga ai sha, hkrun lam hta kanawn mazum ai hku nna hkungga hkap la ai rai nga ai. Grau kaja ai gaw, kaga masha ni hta shanhte a nsen ni, shanhte a hpyi nem ai hta Yesu a myi man hpe tam ai rai nga ai. Wudang hta noi nga ai Yesu e ahpum da ai hta hkam sharang chye na matu, n tara ai hku gasat gadut ai shing n rai, chyeju n dum ai lam hte hkrum wa ai shaloi, hpunau ni zawn nga na ngu nna galoi myit n htum ai sha, dawdan chye ai rai nga ai. Laika masat 92, dai hta e tengman ai shamai shatsai hkrum ai hpe mu lu ga ai. Hpa majaw nga yang, kaga masha ni hte kanawn mazum ai lam gaw, gaja wa mai sai shangun ai, n daw n hten shangun ai, mauhpa hpunau shada rau nga pra ai lam, akyu hpyi let hpunau zawn nga ai lam rai nga ai. Hpunau shada tsawra myit gaw, htingbu wa a san seng ai hkrit hkam lam hpe mu chye ai. Masha shagu hta Karai Kasang hpe mu mada ai. Karai Kasang a tsawra ai hta maju jung let shawa hpawng na ashu apru nga ai hpe hkam sharang ai. Karai a tsawra ai hpe myit masin chyinghka hpaw let hkap la ai. Kawa Karai Kasang galaw ai zawn, kaga masha ni a myit pyaw ai hpe tam ai lam ni rai nga ai. Ya ndai shara hta grau nna, anhte sagu hpung kaji rai nga ai shara hta, Madu a sape ni gaw, dinghta ga a jahtum e mungkan ga a nhtoi tai wa ai uhpung uhpawng tai na matu saw shaga hkrum ma ai. Kabu gara shiga hta sadi dung let lam nnan hte man man sak hkrung hkawm sa ai hpe sakse hkam na matu, anhte hpe shaga da ai. Uhpung uhpawng hpe anhte kaw na n kashun la kau ya hkrum u ga. Mungkan sutgan a matu wenyi makam masham hpe hkan ai lam hpe n ra ai. Laika masat 93, spiritual worldliness ngu ai gaw, tara shadik ai a shingdu hte nawku hpung hpe tsawra ai ngu ai a shingdu kaw pyi nga nna, Karai Kasang a hpung shingkang a matu n rai, masha e shagrau ai hte tinang a akyu tam ai lam rai nga ai. Ndai a majaw Madu Yesu gaw Hparishe ni hpe daru kajet kau ai, shada da jaw ai arawng shadang hkam la nna, langai sha rai nga ai Karai Kasang e jaw ai arawng shadang hpe n tam ai ni, nanhte wa mi kaning rai kamsham lu na myit ta? Yawhan laika daw kaba 5 daw kaji 44 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Ndai gaw, makoi magap da ai hku Hkristu Yesu hte seng ai hpe n re ai sha, tinang a akyu a matu tam shakut ai sha rai nga ai. Dai gaw shi mayun shang lu ai masha hte uhpung uhpawng hta hkan nna, hkrang amyu myu hku sa ai. Dai gaw, sadi sahka rai tau hkyen lajang tawn ai ntsa lam mu mada ai lam ni hta mahta ai re ai majaw, shinggan mu mada ai mara ni hte galoi mung matut nga ai gaw n rai. Shinggan hku yu yang, lam shagu nga ging ai hku rai nga ai. Rai tim, dai wa mi nawku hpung kata de kahte hkrat shang wa yang gaw, kaga mungkan lam kyang lailen hpe grau nna n shadawn n sharam jahten kau lu nga ai. Laika masat 94, ndai mungkan lam hpe grai sung ai hku matut mahkai nga ai lam lahkawng hta jaw bang shagrung dat lu ai. Langai gaw, tinang mahkrum madup lama ma lu na, shing n rai, myit masa machye machyang kachyi mi lu tam na, dai gaw, tinang hpe myit loi shapyaw myit dik shangun nna, jahtum e tinang hkum hpe tinang a myit mangai hte hkam sha ai htawng hta rawng da nga ai lam re. Kaga langai bai rai yang, tinang a lam hta sha jung noi nga ai, shanhte a atsam hta sha shanhte kam nna, moi prat na Katolik makam masham tara ni hpe hkan shadik lu ai majaw, kaga masha ni hta grau tsaw dap ai ngu hkam sha ai ni rai ma ai. Makam masham a tara shing n rai, hkan sa tara ni gaw kup tsup na malai, myit htingkup ai hte tara shakang ai san da masha maga de gale wa nna, sasana galaw na malai, kaga masha ni hpe tsang madang ginhka wa ai. Chyeju hpe hkam la na chyinghka hpe hpaw na malai, masha ni hpe jep sagawn garan ginhka chyai ai hta, tinang a n-gun atsam hpe shama ai. Lahta na lahkawng yan hta na, gara wa mung Yesu Hkristu hte masha ni a akyu a matu n myit nga ai. Dai yan gaw, masha gaw kaga lam mahkra hta grau ahkyak ai. Shara shagu hta lawm ai ngu ai hpe shadan shaleng ai yan rai nga ai. Ndai zawn, kayau kaya re ai Hkristu hkrang kaw nna greng grak ai sasana magam pru wa na re ngu myit mada ai gaw n mai byin ai lam re. Laika masat 95. Ndai zawn re ai mayun mayoi rai nna, jahten shaza lu ai mungkan lam gaw, shada shai hkat ai myit sat lawat tsawmra mi hta dan dawng nga ai. Rai tim, dai ni yawng gaw nawku hpung a shara hpe madu ai ngu nna jahpai hpyi hpun ai hte bung ma ai. Nkau mi gaw, shawa nawku daw jau ai lam, nawku hpung a makam masham tara hte nawku hpung a mying dang hkrung ai hta jau tau nau shakawng shakat rai ma ai. Rai tim, kabu gara shiga gaw Karai Kasang a amyu masha ni a ntsa gaja wa akyu jaw ai hte, dai ni na ten hta ra kadawn nga ai lam ni hpe gaw hpa n nawn ma ai. Ndai hku nna sha, nawku hpung a sak hkrung lam gaw madun gawk na rai lama mi shing n rai, lata hkrum ai masha kachyi mi a sutgan zawn she rai mat sai. Nkau mi hta bai rai jang, ndai wenyi lam hta marin ai gaw kanawn mazum hte mung masa awng dang lam a shingdu e kangat nang nga ai, shing n rai, tatut bungli ni hpe hparan hpareng lu ai ntsa arawng la ai, shing n rai, tinang a kanbau, tinang a bungli byin na lam hta sha myit maju jung ai ni sha rai ma ai. Ndai hpe ndai hku mung htai la mai nga ai. Masha ni mu mada shakawn shagrau na hpe ra ai, ten tup shawa hpawng zuphpawng ni, daw sha poi, hkalum poi zawn re ai hkan shang lawm nga ai. Dai gaw sut masa, myit masa de mung woi dun mat wa ai. Hparan hpareng ai jahpan hpaji, masing ni hte masam maram dawdan ai lam ni, madung akyu hkam sha ai gaw nawku hpung masha ni n rai, nawku hpung hkrang nta, wuhpung ni a matu sha tai mat ai. Hkristu a masat ngu ai masha tai wa ai. Jen sat hkrum ai hte bai hkrung rawt wa ai lam ni hpe n mu mada ai. Chyinghka la da nna, lata la hkrum ai hpung hpe sha gaw da ai. Tsan gang nga ai ni, shing n rai Hkristu hpe hpang gara nga ai daw wa daw tsa hpe tam shinggyim na matu n-gun gaw n dat ai. Sasana majan je na sharawng ai myit hpe kaman lila tang pyaw, lagawn lamawn re ai hte, tinang hkum pyaw daw kadaw ai lam ni hte shara galai kau ma ai. Ya matut nna, Mama Mary nhpum ja-an shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Sawbum jau aseng, Sawbum mare kaw nga na, ya loi je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Buk Htoi gaw, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Tsawra hkungga ai kanu kawa kahpu kanau ni yawng hpang de, shana dat mayu nngai. Ya an, Myanmar mungdan kata hpa baw byin nga ai ngu ai hpe, nang ngai anhte yawng chye nga ga ai hte maren, galoi mung, Madu Karai Kasang kaw akyu hpyi na n malap nga ga, anhte a mungdan mung lawan simsa ngwipyaw wa u ga matu, ja ja akyu hpyi shakut nga ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat ai. Laiza jau ginwang kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban mung shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Laiza jau ginwang hta ginhtawng makam masham sharin hpawng hpe galaw la lu sai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ma ni 50 jan mara raw chyoi pra hkum sakramentu hpe hkam la lu sai majaw, grai kabu chyeju dum dat nngai. Ma ni myit su kangka zet let ai hte, nawku hpung hpe woi awn lu ai kashu kasha ni byin tai u ga ngu myit dum akyu hpyi shakram dat ai. Nmawk jau ginwang Mambu mare nnan hta nga lai wa na, ya sumtsan kaw du taw nga ai Monica Nhkum Pri Lum mung, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya na zawn, RVA de laika ka na matu ahkaw ahkang jaw ya sai RVA magam gun ni yawng hpe shawng tsun shana dat lu nngai. RVA de laika kalang mi mung n ka yu shi ai. Nambat langai ka dat ai laika ga si ga ngau ni shut shai ai lam nga ai rai yang, sharai hti la ya marit, hpyi nem dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng mung, Karai Kasang a shaman chyeju hte ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu u ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Shawng de Sawbum mare kaw nga lai wa nna, ya loi je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Buk Htoi gaw, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe shakawn ai, tsawra hkungga ai ramma ni hpe nye a ningmu hku nna kachyi mi tsun shadum dat mayu nngai. Anhte ya kaba wa sai ramma ni, tsa chyaru, kani, namhpam lusha rai nna, Madu a hkum hpe pyi she n dum n dam rai hkra, lusha hkawm ai hpe mung mu mada lu nngai. Law malawng, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni re hpe mu mada lu ai. Dai majaw, anhte mu ai ni kaya na, sa bri nga ai wa gaw n kaya na re. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a sari n jahpoi hkra, tinang hkum tinang sadi sahka let nga pra sa wa ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lum ai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, Dai na yungwi shawng mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yungwi ninghkring kumhtung seng ra shangwi shapyaw da ai, Rosie Kachyi Hti Ga ngu ai yungwi mahkawn hte shiga madat nga ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Myitkyina shara daw sasana, Palana jaw ginwang, Palana 1 lawk 4 kaw shanu nga ai Victoria Lasang Tawng Ra gaw, lai wa sai aten hta, nu yan wa Karai a magam gun ai 50 ning ja Jubili poi hta laksan alu jaw ya sai alu madu ni, sa du ap nawng shadu ya sai nu wa hpunau ni, mungwi buga na htunghking salang ni, ramma ni, bai nna kaga lam yan hkum sumhpa hku nna, poi byin tai wa hkra, mu lu ai hku, n mu lu ai hku, karum la ya sai chyeju madu, kaji kaba yawng a ntsa, Karai Kasang Wa ra nga shaman chyeju tut e jaw ya u ga, ba hkoi ai hka madat la lu u ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlimpa jau aseng Hkasan shara ninghtawn Hkasan mare kaw shanu lai nga nna, ya Dingsing jau aseng Lana shara ninghtawn Bumsip pa Hpyen Yen Kyeng 2 hta shanu nga ai. Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ga ai. Ngai hte arau sha online katut sha nga ai manaw manang ni, Lana Zupja Hpyen Yen kaw shanu nga ai, Sumhka Hkawn Nu hte Maran Hkawn Htoi, Jeyang Hpyen Yen lawk 4 kaw shanu nga ai, aning jam ai ni yawng hte ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sa lam shagu hta awng dang lu u ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng, Hkapra shara ninghtawn, Edin Man Hkaw hpunglawk hta shanu nga nna, ya magam bungli a majaw, Uru Semo ga de du taw nga ai Salang Patrick Bawm Wa San Awng Li gaw, dum nta de nga nga ai chyinghkai wa hte nu, ningrum ningtau jan hte ma hkan nau ni yawng, myit n-gun awai hkap madat la lu na matu, laksan myit dum shakram let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Sawbung jau ginwang, San Luka shara ninghtawn, Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shuli jau ginwang, Nawnglung shara ninghtawn, Nawnglung mare kaw shanu nga ai Cecilia Paulu Bawksin gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang kaw na hkam la ai chyeju hpe chyeju dum ai. Ya ten hta machyi makaw hkrum nna, tsi rung tsi gawk hkan majan a majaw hkra hkala nna sisi lajang nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju alawan sha lu la u ga, mai tsai wa lu ai hte amyu hte mungdan a matu shakut shada let, n tara hku htawng kaw shareng da hkrum ai ni yawng mung, lawan lawt lu ai chyeju ni Karai Kasang jaw ya u ga matu, shani shagu kyu hpyi ya nga let, ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mai Ja Yang jau ginwang, Mai Ja Yang Muklung lawk 6 hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Moi kaji ai ten, mungchying jawng hta jawng lung nga ai shaloi, grai hku hkau lai wa sai manang ni rai nga ai. Zuhkung Hkawn Ja, Lashi Htu San, Lashi Htang San, Gareng Mai Ja, Damau Hkawn Ram, Seng Ja, Chyang Hkaw, Lamung Htang Nu ni, shanhte nga ai shara kaw e myit mang yaw shada magam bungli bungsi ni yawng awng dang lu mu ga, manang ni hte n hkrum ai grai na mat sai rai timung, ngai manang ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, kyu hpyi ya let, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, ndai May shata hta Nu Maria hpe laksan shakawn shagrau ai Rosary Hti Shakut Ga ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Tsawra ai Nu Maria e, na hpraw sawm ai sanggan law ai hte, shingnyit u kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.